Ya guys, apa? Ada orang menangis. Di mana? Di sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini mau penelusuran ya guys. Ya guys, ini malam ini kita mau penelusuran, yaitu di tempat yang dianggap agak mistis ya guys, karena dulu ada pemuda yang pernah kerasukan di area sekitaran sini ya guys. Coba kita telusuri ada apa saja guys di sini. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya hoi guys, hadir. Hadir. Rasakan merinding. Ya, ini jam berapa ini? Jam 1. Itu kan, itu lampunya itu kan belum nyala itu. Jam 1. Iya. Hadir. Kayak ada bayangan tambah dekat, tapi nggak tahu itu berupa apa. Di mana? Jauh dari sini. Hadir. Di sebelah kanan ada orang berjalan. Di mana? Di sini? Sebelah kanan. Ya, di sana. Iya. Merasakan tambahan merinding kuat. Ya iyalah. Ini kan kalau merindingnya tambah kuat kan biasanya kan kehadiran makhluk astral kan semua pada datang. Di pinggir sini ada burung. Burung. Hitam apa? Warnanya apa? Hitam putih. Besar? Kecil. Kecil. Ya. Hadir. Ya guys, apa?
ada orang menangis Di mana? di sana. Kamu mendengar? Mendengar. Hadir. Udah nggak apa-apa sana. Udah nggak? Udah. Hadir. Di mana orangnya menangis? Jauh dari sini. Mau kamu mendengarnya masih jauh. Mm-mm. Berarti di sana. Masih mendengar? Masih dengar kamu? Udah nggak dengar. Ah. Cewek? Anak kecil. Oh, anak kecil. Nggak apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadir. Apa? Udah. Ada sosok? Melihat sosok? Lihat Apa? sosok. Apa? Lihat saja dari sini, nggak usah dideketin. Baterai HP ini buat nurut nggak kelihatan. Hadir. Ada yang nutupi gitu. Oh, blur. Nggak kelihatan. Ya udah ke sana. Darat. Di sana ada orang berjalan Di mana? Di situ. depan. Ya guys, ini dari tadi si Pita melihat sosok-sosok gaib ya guys. Udah dulu ya guys penelusuran dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.